Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, sa čar krĭng lăn dap krông êa Cửu Long ka mâo anôk jơr lu êa krông hnoh êa mbông đoh êa, msĕ si plao êa, mâo tlâo anôk jai hang ksĭ leh anăn mâo anôk hang ksĭ jai giăm hŏng ala čar tač êngao, mbĭt hŏng dŭm ala čar krĭng Đông Nam Á. Hŏng anôk jơr lu mnơ̆ng hlăm êa ksĭ, ka mâo êlưih jăk kơ mđĭ kyar bruă dŭm mkra mơ̆ng êa ksĭ, bruă dŭm mdiăng leh anăn bruă čhưn dhing. Knhal ruê̆ hdră mđung ruh hruê anei, hmei mra hưn mdah kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng kơ krĭng lăn tĭng hnah tluôn ala čar krĭng lăn mui. Tơdah bi msĕ lăn čar Việt Nam msĕ si sa boh mran, snăn akŏ rup lăn ka mâo msĕ si akŏ mran phă êa ksĭ, kdlưn nao phă êa ksĭ, anăn lĕ kru bi êdah kơ mran kđuh siap angĭn kpuh kriê mgang ala čar. ទស្សនិកជនជាទីមេត្រី ស្ថិតនៅប៉ែកខាងត្បូងនៃប្រទេសជាតិ កាម៉ៅគឺជាខេត្តតែមួយគត់ដែលមានបីជ្រុងប្រស Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, dôk tĭng hnah dhŭng ala čar ka mâo čar mâo tlâo tĭng jai êa ksĭ. Trah dlăng yang hruê ƀlĕ tĭng êa ksĭ nah ngŏ leh anăn yang hruê lĕ tĭng hnah yŭ. Mbĭt hŏng tlâo plao ksĭ Hòn Khoai, Hòn Chuối leh anăn Hòn Đá Bạc. Krĭng êa ksĭ ka mâo jing lĕ anôk bi kƀĭn klei siam mơ̆ng êa ksĭ amâo mâo anôk msĕ. Ƀuôn prŏng Sông Đốc kdriêk Trần Văn Thời jing ƀuôn prŏng hang ksĭ êngŭm dimi ti čar ka mâo. Anôk êa ksĭ krĭng yŭ ƀŭk ƀŭk mnuih dimi hlăm kluôm ala. Snăn ti anei mran prŏng mơ̆ng dŭm krĭng hriê bi kkuh grăp thŭn. Dŭm gưl ênuk mnuih ƀuôn sang Sông Đốc mbĭt hŏng bruă hiu êa ksĭ. Snăn bruă mniê blei mơ̆ng anăn mơh mâo êa ksĭ đĭ kyar. Anôk mkra mran Đương Dún mkŏ mjing mâo tlâo mlan, khă mrâo, ƀiădah đru msir leh bruă mă kơ giăm 30 čô mnuih hlăm krĭng. Klei čiăng mơ̆ng knơ̆ng bruă anăn lĕ, pioh mkra mrâo leh anăn mkra wĭt dŭm boh mran prŏng, êlưih jăk kơ mnuih ƀuôn sang hiu hlăm êa ksĭ. Các nơi khác cũng như tàu bè như Kiên Giang, Bến Tre. Ti anôk mkăn msĕ si mran mơ̆ng Kiên Giang, Bến Tre, ăt hriê ti anei. Mâo dŭm krĭng mkăn amâo djŏ knŏng ka mâo hyưt ôh. Anăp truh, kâo mra mđĭ anôk mkra mjing anei mâo yap mrô sa, pioh mkra mjing kơ mnuih ƀuôn sang ti anei. Cái năm đầu á, thì tôi làm ụ cái loại hai á. Thŭn tlei êlâo kâo mkra mrô dua, snăn mkra mran prŏng ka dưi mơh, kyua klei čoh čuăn mơ̆ng knơ̆ng bruă lŏ hma leh anăn mđĭ kyar ƀuôn sang knŭk kna kbĭ kčah. Ară anei kâo mđĭ mrô sa, čiăng kơ djŏ si klei čuăn hlăm mlan anăp anei. Kâo mâo knơ̆ng bruă lŏ hma čar tŭ yap. Hướng tới là để làm quy mô hơn chút. Jưh knang kơ êa ksĭ, mnuih ƀuôn sang Sông Đốc mâo ênoh ba wĭt kdlưn hĭn ênoh jih jang hlăm čar ka mâo. Krĭng êa ksĭ yŭ, lu, hdang, kan, hiu mă grăp thŭn snăn mnuih ƀuôn sang Sông Đốc dlăng kơ bruă hiu mă hlăm êa ksĭ, mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng kơ gŏ sang. Đi chuyến 20 ngày, ghe đánh trúng thì Sa blư̆ kâo hiu mâo 20 hruê, djŏ hruê mâo kan dưi djăp kơ ƀơ̆ng huă hlăm gŏ sang, rông anak neh hriăm hră mơar. Sa blư̆ hiu mâo truh 20 êklăk prăk, ƀĭng găp mâo 7 truh 8 êklăk prăk, truh 10 êklăk prăk kơ dlông. Bruă hiu êa ksĭ msĕ si klei khăp kơ bruă amâo mâo mđing klei hnei dih. Tại vì nhỏ lớn giờ đi biển không à. Hŏng klei tŭ jing êa ksĭ êlam, mran prŏng êlưih mŭt kbiă. Snăn bah hang ksĭ Sông Đốc nanao ƀŭk ƀŭk mran dŭ ba kan. Dŭm knơ̆ng bruă mkra mjing kan, hdang, kyua anăn mơh mâo mkŏ mjing hmar. Ưu điểm của cái nhà máy hiện tại á là Klei tŭ jing mơ̆ng sang măi ară anei anăn lĕ, mâo mkŏ mjing hlăm krĭng Sông Đốc, jĕ krĭng Sông Đốc, jĕ bah hang ksĭ Sông Đốc, anei yơh bah hang ksĭ prŏng dimi krĭng yŭ. Mnơ̆ng dhơ̆ng čơr lu, tal dua, mnơ̆ng doh jăk pioh ba čhĭ kơ ala čar êngao. Hlăm bruă mkra mjing mâo ksiêm tliêr kjăp kơ hnơ̆ng doh jăk. Knơ̆ng bruă mkra mjing kan Quảng Bình mkŏ mjing mâo tlâo thŭn anei, msir bruă mă kơ êbeh 100 čô mnuih hlăm krĭng. Mnơ̆ng mkra mjing djŏ hnơ̆ng čuăn ba čhĭ kơ ala čar êngao, snăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mâo lu knơ̆ng bruă duh mkra hlăm ala čar leh anăn ala čar êngao hriê mniê blei. Hàng hóa của công ty thì đa phần là hàng xuất khẩu. Nên cái vấn đề về vệ sinh Mnơ̆ng dhơ̆ng mơ̆ng knơ̆ng bruă ba lu kơ ala čar êngao snăn klei čoh čuăn doh jăk mâo mđing ksiêm êdi. Kliêr kjăp mơ̆ng phŭn hruê blei mnơ̆ng hlŏng truh kơ ba mkra mjing, đŭng hruh leh anăn kriê pioh. Mâo yap djŏ si klei čoh čuăn ala čar êngao, pioh ba čhĭ kơ EU, Hồng Kông, Hàn Quốc. Tiêu chuẩn cao nhất của các nước nhập khẩu như là EU, Hồng Kông hay là Hàn Quốc. Amai Ngũ Ái Trân mâo tlâo thŭn mă bruă kơ knơ̆ng bruă duh mkra Quảng Bình. Grăp hruê mâo nanao mran ba wĭt kan, snăn amai mbĭt hŏng dŭm amai adei mă bruă hơĭt kjăp hĭn. Em cũng được một người chế, Kâo mâo sa čô amai hưn thâo brei hriê mă bruă tinei, kâo ƀuh klei dŭ ƀơ̆ng hơĭt kjăp hĭn, snăn mă bruă sui thŭn tinei. Đối với Sông Đốc á, thì cái dịch vụ hậu cần nghề cá Hŏng Sông Đốc, bruă mniê blei kan jing klei yuôm bhăn snăk hlăm krĭng leh anăn msir bruă mă kơ mnuih ƀuôn sang. Hŏng bruă mkra mjing kan, mkra kan jing kpŭng ƀhĭ, êbeh 1500 čô mnuih mă bruă. Hlăm dŭm thŭn êgao, bruă hiu mă kan mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang, gŏ êsei ƀuôn knap ƀrư̆ hrŏ. Ară anei, gŏ êsei ƀuôn knap ti Sông Đốc hrŏ gŭ sa kdrêč êtuh. Hộ nghèo từng bước giảm đi. Thì hiện tại thì đối với hộ nghèo của Sông Đốc là giảm rất là đáng kể, chỉ còn dưới 1%. Tơdah Sông Đốc jing ƀuôn prŏng êngŭm mran prŏng hiu mă kan kbưi hang, snăn krĭng Êa Ksĭ Khánh Hội lŏ mâo lu mran điêt hiu wah mơ̆k. Kluôm xã Khánh Hội mâo êbeh 400 mran điêt prŏng. Bruă wah mơ̆k mâo mnuih ƀuôn sang Khánh Hội dlăng msĕ si bruă đưm, kyuadah ênoh bi liê kơ bruă mkra mran wah mơ̆k ƀiă hĭn, sĭt êa ksĭ kpô yă ktang, êlưih ba mđuĕ ti hang. Mran drei blei truh êtuh êklă prăk, tơdah amâo mâo djăp, hiu čan dơ̆ng dŭm pluh êklă prăk, êdei anăn, drei hiu hlăm êa ksĭ mâo dua tlâo thŭn jih yơh tla nư. Sa blư̆ đĭ mran prŏng ñu suaih hĭn, bi ară anei mâo mran điêt êlưih hĭn. Ti krĭng Êa Ksĭ anăn yơh, phung êkei hiu hlăm êa ksĭ bi phung mniê dôk ti sang rông anak. Ară anei, êngao kơ bruă dôk knă êsei djam, amai adei mniê ti Khánh Hội duah mâo bruă mă mđĭ ênoh ba wĭt hơĭt kjăp klei dŭ ƀơ̆ng. Êpul bi hgŭm bruă mkra ñuăl mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mniê xã Khánh Hội mkŏ mjing êbeh 20 thŭn anei. Mơ̆ng leh mă bruă, êpul bi hgŭm msir bruă mă kơ êbeh êtuh amai adei mniê hlăm krĭng, đru msir ưi pam hră ƀuôn knap kơ mnuih ƀuôn sang krĭng Êa Ksĭ anei. Có mấy anh, mấy chú này, mấy anh này ghe đi ghe. Mâo dŭm čô ayŏng adei amiêt awa đĭ mran hriê ti anei, snăn amai adei hmei mâo bruă mă hơĭt kjăp. Bruă mkra ñuăl djăp kơ ƀơ̆ng huă rông anak hriăm hră mơar. Tơ amâo mâo bruă mkra ñuăl mra lu klei kƀah êwư. Túng thiếu lắm, con mà cũng vất vả. Ghe tôi làm cái này thì tới đợt lúa gặt thì vô cũng nhờ chị em phụ nữ đây cũng Mran kâo mă bruă anei truh mmông tĭ ñuăl hriê ti anei. Mâo amai adei mniê ti anei mkra brei, đru kơ digơ̆ mâo bruă mă hĭt kjăp. Sa hruê mâo 200.000 prăk, djăp mơh kơ ƀơ̆ng huă aguah tlam. Gia đình á. Anôk bi kkuh plah wah dua anôk êa hđoh Dhŭng Dưr leh anăn Yŭ Ngŏ, êa ksĭ ka mâo lu hdăng kan. Ktuê hlue êa krông prŏng, xã Đức Mũi, kdriêk Ngọc Hiền, mâo dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang mă bruă mkra ñuăl gŭ tur êa. Kbưi lăn hang êbeh 20 kilômet, dŭm boh ñuăl hlăm pioh dăng gŭ êa rông đruê ksiêr jĕ. Êgao sa hruê phưi ñuăl gŭ tur êa, truh mmăt mnuih ƀuôn sang ktŭng ñuăl. Yan hruê mă ñuăl, knhal jih thŭn msĕ anei khăng mâo lu kan hdăng snăn grăp čô mnuih bi hơ̆k mơak. Truh adiê mmăt, dŭm boh mran bŏ kan hdăng bi kkuh tĭm bah hang ksĭ. Alŭ hang ksĭ ƀŭk ƀŭk mnuih. Hlăk adiê mmăt, dŭm čô amai adei ruah hdăng kan kyuadah phung amai adei digơ̆ thâo săng, čiăng mâo mă kan kăn djŏ êlưih lei. Nghề đáy này mần lâu lắm rồi. Bruă dăng ñuăl gŭ tur mâo mơ̆ng sui leh, amâo djŏ mrâo anei ôh. Tŭ čŏng ngă mkra mă, giê pơ̆ng knơ̆ng ti mbah hăng ksĭ. Knơ̆ng pơprŏng sơăi, ƀuh klă yơh klei suă êdi kơ phung êkei, buih djiê hdĭp hŏng êa. Ba hriê ti anei, phung mniê hmei ruah yơh dŭm drei kan hdang bi mthu krô. Êgao sa mlam krŏng ală, boh tŭ dưn mơ̆ng dŭm amai adei anăn lĕ kan mtah ƀhu mthu. Êgao dŭm mlan angĭn găp puh êbŭ ngă. Êa thŭn anei jăk snăn mnuih ƀuôn sang mâo kan jơr êdi. Anei yơh djuê kan mâo ênoh čĭ yuôm, krĭng êa ksĭ anăn yơh gơñ mĭn kơ bruă. Êngao kơ kan boh krô, hdang krô ka mâo, hing ang êdi jăk. Êlâo dih, bruă dŭm diăng kan hdang ba čhĭ kơ adôk dleh dlan hŏng mnuih ƀuôn sang ti anei. Čiăng kriê pioh, mnuih ƀuôn sang knŏng thâo bi mthu krô. Snăn lăng bruă hdang krô să đĭt mui, ƀrư̆ mkŏ mjing leh anăn đĭ kyar. Gŏ sang amai Phạm Thị Nhánh mkra hdang krô êbeh 20 thŭn, leh anăn sa hlăm dŭm gŏ êsei phŭn tal êlâo ngă bruă anei. Kyua amâo mâo dưi pioh hdang mtah, snăn dŭm pô mran čhĭ êlưih, amai Nhánh blei ba wĭt pioh mkra hdang krô. Leh mâo ngăn prăk, amai mkŏ mjing sang măi bi mthu jơr lu hdang amâo mâo guôn adiê mđiă yang hluê. Tại cái không có công chuyện gì làm, mình làm. Kyua amâo mâo bruă mă snăn kâo mkra hdang krô. Kâo mkra hdang ti sang bi ung kâo nao đoh ñuăl. Mlan anei djŏ yan hdang snăn gơ̆ mdul ƀiă. Êa jĕ tit mâo hdang jơr. Hlăm sa mmăt hruê mă êbeh êtuh kĭ hdang. Thường cái đấy về một đêm á là tôi cân cũng khoảng được vài trăm ký tôm. Ti krĭng kbŭt lăn đĭt mui, mâo lăn êa dliê kmrơ̆ng mkŏ mjing lu mnơ̆ng dhơ̆ng. Sa thŭn, krĭng anei lŏ bŏ êbeh êtuh met phă êa ksĭ. Anăn lĕ anôk lăn pŏk mphai, dliê thâo êran leh anăn êa ksĭ thâo mčeh mđai. Êa ksĭ bi mbŏ lăn mkŏ mjing leh kbŭt mrâo. Sĭt leh mâo kbŭt lăn, ana msĭn čăt êlâo, ana đưk čăt êdei. Dliê đuĕ nao phă êa ksĭ, mkŏ mjing anôk hdĭp mda êlưih jăk kơ mnơ̆ng hlăm gŭ êa ksĭ đĭ lar. Alŭ Kai Môi, xã Đĭt Mui, anôk hdĭp mda giăm 200 boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang hriê hdĭp mda ti anei. Hlăm anăn, êbeh 30 gŏ êsei mnuih Khmer. Mnuih ƀuôn sang hriê ti anei mâo mbha lăn mkra sang, leh anăn đru rŭ mkra sang bê tông rơ̆ng kjăp. Kyua ka mâo lăn pla mjing, snăn krĭng lăn kbŭt jing leh anôk čiêm rông mnuih ƀuôn sang. Cái bãi này hồi trước đây là nó không có cây mọc, ha, nó rộng lắm, rồi từ từ nó biển nó lấn, lấn, lấn. Kbŭt anei lŏ dih amâo mâo kyâo čăt đĭ, gơ̆ prŏng snăk, ƀrư̆ ƀrư̆ mâo kyâo đĭ lar. Lŏ dih mnuih ƀuôn sang ti anei hiu mă abao, mă ƀriăng, mă kan, aguah nao tlam wĭt. Hlăk anăn, ka mâo kbŭt plao msĕ anei ôh, êa ksĭ prŏng hĭn. Có mấy cồn này nó biển rộng mênh mông lắm. Anôk knhal tuč mơ̆ng êlan Hồ Chí Minh mrâo ruê mkra. Ară anei, krĭng lăn ka mâo, amâo mâo msĕ si kbŭt plao ôh, klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ hruê trem đao hĭn. Êlan găn êrô êlưih jăk hĭn, klei ƀăt siam krĭng lăn Đĭt Mui ƀrư̆ mâo lu mnuih thâo kơ klei kdrưh kơang krĭng lăn knhal dhŭng ala čar.